Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ meh hk'e teˇ g'aˇ hk'aw hkuˇ lo teˇ hpaˍ geh k'ai leh, neˇ hehˉ ve laˇ hk'aw Yoˇhanˬ chiˇ aˉ ve hkawehˇ maˍ pehꞈ taw le leh, yehˬ hehˉ haꞈ k'oˆ ve ce yaˇ-oˬ. Hk'e te leh yehˬ hehˉ Yoˇhanˬ hpu shehˉ chi tehꞈ piˇ ce yaˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ haꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ haꞈ chiˇ aꞈ ve tuˬ daꞈ ce awˬ yanˇ ha lehˬ a ca chehˇ ce yaˇ-oˬ. Mawˇ shuˍ naˉ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ geh awˬ lawˉ peˍ lo yawˇ miˬ laˬ caˇ chehˇ ve yaˇ-oˬ. Yehˬ hehˉ caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yehˬ hehˉ haꞈ k'oˆ ve ce, Neˇ hehˉ haꞈ awˬ tehˬ awˬ ceh maˇ k'oˆ a sheˍ. Neˇ hehˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ haꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Yehˬ hehˉ dawˇ haꞈ jaˇ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ laˬ, ngaˬ laˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ haꞈ na g'awˬ ce yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ laˬ, ngaˬ laˬ nawˬ chiˇ aꞈ tuˬ, ngaˬ laˬ nawˬ chiˇ aꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ ngaˬ laˬ, ngaˬ laˬ nawˬ chiˇ aꞈ tuˬ. Yaˇ awˬ nawˬ k'oˆ ve hk'a shaˍ, ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, neˇ hehˉ hk'e liˇ a, Yaˇ hpu a chiˇ aꞈ sheˍ ve teˇ g'aˇ hpaˇ lehˬ, dawˇ haꞈ jaˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ maˇ paw a sheˍ lehˬ, le leh daꞈ jaˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ tawˇ uiˍ chehˇ htaˇ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ meh sheˍ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a tehꞈ pawˇ leh a suhˉ taˉ k'oˆ laˬ ce awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ geh tawˇ geh a laˇ ve yaˇ-oˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ chaw awˬ moˍ teˇ hpaˍ tcuh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ a chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ Yuˇdaꞈ-oˬ lehˬ, awˬ hiˉ chi hkeh te tuˬ yehˬ hehˉ haꞈ k'oˆ piˇ laˬ ce yaˇ-oˬ. Ngaˬ g'awˇ laˬ lehˬ, kuˬ sheˍ ce hpaˇ-oˬ lehˬ, yawˇ yaˇ-oˬ, yawˇ haꞈ kuˬ leh oˇ hkeh k'oˆ ve ce yaˇ-oˬ. Nawˬ awˬ chawˇ nawˬ dawˇ laˬ haiˬ te-oˬ. Yoˬ yoˬ.